konferans de pres pou le Mauritius Conservative Party. Pou nou, kom introdiksion, on va vous donner qu'est-ce que veut dire le Conservative Party. Le Mauritius Conservative Party, se enn parti ki finn kree an 2017 en vue de la situation politique dégradante et le comportement de nos politiciens. Nou pa kapav blam zis sa gouvernman aktiel pou sa, parski lasitiasion la pa finn arive du jour au lendemain. Ofe, se enn rezilta de tro lese ale depi dezane e larogans de nos élus. Sa ki enn problem ki nou ena an term de politik, ki nou bizin sanze sa bann lagrander de politisien, parski nou vinn la pou eli, pou travay pou lepep. Kouma nou fer dan Lerop, nou bizin azir, konportman bizin parey. Nou bizin enn fason de parle o piblik e resevwar lepiblik e travay pou lepei e travay pou lapopilasion. Pandan eleksion, tou bann parti politik ena zot fer bann bribe popilasion avek bann fos promes o pep e zot nouvo viktim se bann zenn. Bann zenn ki zordi zour ki soufer, pena travay, pena lakaz, pena enn zanr de, sirtou enn zafer pou enn plas kot zot kapav ale, kot zot kapav reazir, zot kapav groupman, zot kapav ena dezide, zot kapav panse ki bizin fer dan lavenir, pena nanye. Ni enn libreri ou rode dan lezanviron, dan Lil Moris, enn ti pei koumsa, nou pena enn libreri, nou pena enn sant de zenes kot bann la kapav partisipe, kapav fer bann travay ki bizin. E sa bann nouvo viktim la, se bann zenn ki pe rod enn travay ou bann ti asosiasion ki pe rod enn ti sponsor. Me sa bann bribe politik la, nou bizin aret sa, parski samem ki pe gat nou Lil Moris, samem ki pe gat nou popilasion, e samem pe donn enn limaz anver internasional ki napa bon ditou. Alor, Mauritius Conservative Party pe dir non a tou sela. Nou le sanz tou, nou le donn enn vre lexanp, nou le amenn enn zanr de politik prop, enn politik ki dimoun kapav resevwar bien e dimoun kapav respekte nou. Nou filozofi se, kouma zot deza kone, konservatif ve dir krwar e atase dan nou bann valer tradisionel ki servi nou kom gid e anpes nou a la deriv. Ena dimoun fer krwar ki Conservative Party, enn parti ki se di drwat. Me kan nou get lasitiasion dan lemond, tou bann parti politik ti krwar dan konservatism finn adapte zot dan enn fason di sant pou mie servir tout lapopilasion san okenn diskriminasion. Pou nou, pou ki nou pei devlope, nou bizin ankouraz lakolaborasion de sekter prive, bann petit e mwayin antrepriz, e nou bizin osi ouver laport pou nouvo devlopman avek bann partner internasional. Nou vizion. Moris ena boukou potansiel kom nou enn pei bilang e nou bann zenn bien edike. E donk, nou bizin travay avek lezot pei pou kree bann opportunities pou sa bann zenn la progrese. Se par exanp, nou pran Langleter. Nou'nn fer enn zanr de Brexit an Angleter. Azordi, nou mank de bann profeser, dokter, infirmie. E deza, nou ena konbien somer, dokter, infirmie e bann profeser a Moris. Nou pa dir ki gouvernman angle bizin donn nou enn residence permit pou al rant dan Angleter. Me donn nou enn permi de 2 an a 3 an pou sa bann zenn la kapav rantre, kapav edik zot, kapav travay, kapav gagn bon formasion e pou retourn a Moris avek zot dignite e zot valer. Sa ki nou bizin dan sa pei la, nou bizin devlopman. Nou pa vinn la pou promet, me fer kelke soz an retour. Nou bizin ankouraz enn work development program kot nou ankouraz bann antrepriz pou zot ofer bann formasion a nou bann zenn e pou ziska gagn experyans travay e trouv lanplwa fasilman. Mo kone nou deza ena enn AF ki deza enn proze pou sa, me li pa sifizan. Nou bizin al a laoter. Tou sa bann zenn ki ena la, nou, zour an zour pe agrandi. Somer pe agrandi, travay pena, pena okenn devlopman dan lepei. Me alor, nou bizin trouv enn solision pou sa, pou amenn tou sa vreman a laoter. An 2017, li sagrinan de konstate ki ena enn kantite dimoun ki pe ankor viv dan lextrem povrete. Zordi, nou dir Moris enn pei devlope, enn pei ki pe profite, pe fer gran, gran devlopman. Me kan nou pas dan lepei mem, nou get bann ti dimoun ki pe soufer, lakaz napena, lakaz pe kase, travay napena, delo napena, lalimier napena. Me ki ou pe panse, tou sa bann ane depi lindepandans ki nou'nn fer dan sa pei la? Nou pa'nn fer absoliman rien. Nou bann politisien finn plag zot, finn asize san rien fer. Zordi, nou, Conservative Party, nou pe vinn la avek enn lafors, nou le montre ki nou kapav fer travay la. Alor, nou pou fer travay la, nou pou montre ki nou kapav fer travay la. Nou bizin trouv enn solision o pli vit osi dan Lil Moris, dan sa Lil Moris modern la, kouma nou dir, kan ti bizin ankor ena prezidis anver lefam. Se koumsi on konsider lefam kom enn second class citizen. Regard lagrev ki ti ena, sa bann madam la gagn 1500 roupi par mwa. Ou kapav krwar enn madam kapav gagn 1500 roupi par mwa? Dan ki lepok nou pe viv sa? Eski enn gouvernman, enn lopozision, ki zot fer pou sa pei la, pou zot pa kapav fight pou sa bann dimoun la? Nou bizin trouv enn solision, pa bizin al fer bann dimoun koumsa, al fer lagrev, al malad, apre bizin swagn zot, zot nepli kapav fer nanye. Me de komansman, si gouvernman, lopozision oubien ninport ki politisien ti angaz zot avek sa bann dimoun la, trouv enn solision, esey konpran lasitiasion, la nou kone ki ti pou ena enn semin vreman bien. Enn pwin inportan osi ki mo pou dir, ki nou pei avanse kom i le, se ki nou bizin pa melanz politik avek larelizion. Sakenn ena enn rol tre defini a zwe pou lavansman de notre société. Alor mo demann tou bann politisien, tou bann dimoun ki dan larelizion, bann sef relizion, pa angaz zot anver lapolitik pou zot own bezwin oubien pou zot own gain. Retir zot, fer kelke soz bien pou le zan e lepei. Sa ki inportan. Pa profite pou angaz zot avek lapolitik pou gagn kelke soz, sa li pa bon ditou. Alor nou pe gat nou valer relizion e nou valer politik anmemtan. Zordi, pou mwa, mo bien, bien fier de vwar ke lapres morisienn zwe enn rol tre, tre inportan pou demaske le maldone e dan informe le piblik. Nou pouvon pa oubliye lakontribision de radio prive osi, ki ed lapopilasion kotidienn dan ler problem de toulezour. Toulezour nou get, nou ekout radio, tou dimoun ena enn ti problem. Me kifer sa bann dimoun la, kan zot al dan biro, napa kapav rezoud zot problem? Kouma zot al ver Radio Plus oubien Radio 1, se kwa, toutswit ena enn solision pou sa. Me mo pa gagn konpran kifer bizin ariv dan sa sitiasion la, ki nou bizin al get lezot, kan enn biro la dan enn institision, li bizin kapav ed sa prosin dimoun la. Li bizin ed sa bann ti dimoun la. Li bizin trouv enn solision. Me nou pa pe trouv tousala. Tousala pe degringole, pe vini zour an zour. Mintnan, mo koz enn tipe lor mwa mem. Mo'nn retourn dan Moris apre 41 an dan Angleter. Mo'nn etidie laba, mo'nn grandi laba, mo'nn fer politik laba. E zordi, li sagrinan pou mwa, letan mo trouv sa sitiasion Moris la, mo trouv li bien, bien sagrinan. Parski nou bann politisien, li la napa la alaoter. Zot vreman, zot la pou zot own bezwin ou pou zot prop fami oubien zot pros ki ena ki finn travay pou zot. Les nou pran enn lexanp, tou sa bann azan ki travay pou bann politisien la. Zordi, laplipar sa bann advisor, koumsi nou dir bann advisor politisien, ki kwalifikasion zot ena, ki zot rol pou zwe dan le domenn politik? Mo pa trouv nanye de kontribision. Pe pey zot enn lapey pou fer absoliman rien. Tousala nou bizin sanze, nou bizin donn dimoun kapav, ki ena kapabilite, ki ena enn zanr de formasion an politik, pou swiv lapolitik, pou met sa pei la an plas, pou met li azour. Parski la, pou lemoman, pei la pe koule. E osi, se te enn rev lanfans pou mwa. Depi zanfan, mo toultan mo ti dir mo pou fer politik, politik, me malsans, mo'nn kit pei, mo'nn ale. Zordi, mo'nn resi dan Angleter, mo'nn eli dan Angleter, mo'nn manm du Conservative Party laba, e osi mo'nn chairman of the Mauritius Conservative Party, ki enn par de, ki mo, komkwa mo get tou bann Morisien ki laba, nou travay ansam, pou nou bann soz, pou nou bann devlopman e nou bann kiltirel, nou fer boukou bann travay morisien ki mo finn fer laba, e anplis de sa, boukou dimoun finn apresie sa bann travay ki nou, nou fer as a Conservative laba. Enn lot zafer ki mo bien inportan pou mwa, mo pa sagrin, mo finn al Angleter, mo finn al etidie, mo finn reste pandan tou sa bann ane la. Me zordi, mo pe retourn Moris avek enn lexperyans extraordiner an politik. Nou finn diriz enn Surrey, enn county of Surrey, ki one of the, enn de pli ris ki ena dan pei rwayal, dan pei United Kingdom. E sa bann devlopman ki nou'nn amene laba la, okenn par dan Langleter, tou dimoun bizin vinn pran lexanp. Sa bann travay ki nou, nou finn fer la, nou'nn travay pou bann ti lepep, nou'nn travay pou bann biznes, nou'nn travay pou bann kiltirel, nou'nn travay partou. Si ou al get lor mo Facebook, ou pou trouve konbien bann sant pou bann dimoun, bann vie dimoun, bann dimoun ki andikape, lezot, tousala nou'nn fight pou resi gard sa bann soz la, bann plas la ouver. Alor, nou ena enn bagaz deryer nou, ki nou ena sa lexperyans la, e zordi nou pe vini pou servi nou pei. Mintnan, nou vinn lor eleksion nimero 18, eleksion parsiel. Kifer mo'nn desid pou pran par dan sa eleksion parsiel la? Pou mwa, mo trouv li enn gran oportinite, vi ki mo deza konn Quatre Bornes e lezabitan, e mo ena boukou kamarad laba. Mo ti osi deza ena mo bann biznes dan Quatre Bornes, alor mo pa enn etranze dan Quatre Bornes. Mo konn Quatre Bornes bien, mo'nn travay laba, mo'nn grandi laba, boukou kiksoz, mo konn boukou dimoun. Elektora Belle Rose Quatre Bornes ena enn gran oportinite set fwa si pou vote pou lesanzman e osi pou fer konfians a enn personn kom mwa ki bien experyanse an politik e sosial pou donn zot sa valer de Quatre Bornes e pou Belle Rose. Mo pe vinn dan sa eleksion parsiel la zis pou mintenan, pa pou zis pou mintenan, me pou la osi pou reprezant lapopilasion Belle Rose Quatre Bornes dan lefitir. Mo tousel ki kapav vini dir zot koumsa, eleksion zeneral vini, mo pou la. Mo pa pou deles bann abitan Quatre Bornes e Belle Rose. Mo tousel pou vini, mo pou trouv mwa ankor. Lezot politisien pou kit zot pou ale. Me set fwa si, pran enn desizion, pans bien, e kan zot al vote, pa per personn. Al fer zot, met zot lakrwa kot zot bizin, e zot pou trouv lasitiasion sanze. Aster nou vinn, kifer nou diferan avek lezot parti politik. Nou enn parti politik ki pe amenn enn nouvo lekip zenn e osi nou pe ofer zot enn formasion politik. Pou lapremier fwa, enn parti politik ki pou ofer enn formasion politik tou sa bann zenn la pou vinn enn vre politisien. Nou pa kapav pran Pierre Paul Jacques nek nou met la, nou dir, "Ey, vote, vote, nou fer vinn politik." Oubien nou fer zot vinn politisien. Apre demin, ki zot kapav fer pou pei la? Zot pa kapav negosie, zot pa kapav ena kontak, zot pena nanye. Alor nou, an retour, nou pe perdi plis ki nou pe done pou sa pei la. Bien inportan osi, tou nou bann politisien de Conservative ki nou pou pran pou eleksion zeneral avenir, pou bizin sign enn kontra ki zot pou oblize resign as an MP si zame zot kit nou parti pou al ayer dan enn lot parti. E apre sa, pou bizin fer enn eleksion parsiel pou ranplas sa demisioner la. Sa, li bien, bien inportan. Nou pa le enn dimoun vinn dan nou parti oubien al dan enn lot parti, dans laba, dans isi, sa li pa apel politik sa. Swiv lexanp Lerop, enn politisien, li res so kouler ziska lavi, lamor. Sa ki inportan, sa ki ou kapav travay pou lepep, sa ou kapav donn tou ou ankourazman. Ou pa sorti dan enn parti, ou al dan enn lot parti, apre ou pe vinn enn politisien. Sa, li pa ladan. Enn lot ankor, nou pe pran enn angazman, okenn lider di Conservative Party pa pou gagn drwa fer Premie Minis plis ki de manda. Bizin ofer lezot sa oportinite la, e nou pou donn lokazion bann zenn pou, apre lexperyans, pou swiv as a team leader, e apre nou pou donn zot sa lokazion la pou pran le ranplasman. Ankor pli inportan, kot nou sak politisien konservatif bizin deklar obligatwarman tou zot assets. Zot madam zot assets, zot assets, zot bizin deklare sak 6 mwa. Kouma nou fer dan Lerop, sak 6 mwa bizin deklare, bizin deklar zot bank account, tou, kot zot ena zot bank account, tou nou bizin deklare. Sa, li bizin enn zafer ofisiel e nou pe dekoumans li, de koumansman. Enn zafer osi ki mo bien, bien sagrinan ki mo'nn trouve zordi zour, kan nou'nn koumans politik a Moris, ena boukou dimoun ki pe swiv nou, boukou dimoun pe donn nou koudme, boukou dimoun pe donn nou travay, pe travay pou nou. Me zot per, zot ena enn lafreyer dan zot. Zot per lezot parti politik, swa gouvernman, swa lopozision, an met zot lor la blacklist, pa pou donn zot travay, pa pou get zot fami, pou tir zot dan travay. Sa bizin arete sa, sa langazman la. Mo demann gouvernman, mo demann lopozision politik, tou parti politik ki ena dan Lil Moris, pran sa langazman la, arete fer sa diskriminasion la. Pa diskrimine personn, les zot montre zot kouler. Si enn dimoun dir mwa koumsa, li dan enn parti, kan li montre so kouler, bann la viktimiz li, vinn dir mwa, mwa mo pou pran sa ek so, mo pou met sa ofisielman, mo pou met sa an piblik. Parski nou pa kapav travay dan enn pei kom Moris, kan nou pe penaliz bann dimoun koumsa. Mintnan, nou vinn lor vizion pou Quatre Bornes. Sa ki pli inportan, parski nou ena enn eleksion parsiel pe vini biento. Ala mo montre ou ki nou resi tir enn leaflet e osi nou ena enn calling cards ki li bien, bien an detaye dedan. Si nou al enn ti kout lor bann issues we face lor trwaziem paz isi. Ala, les nou al lor deziem paz. Mo montre ou ki mo bann kamarad kouma enn Sir Gaëtan Duval, kouma enn Sir Satcam Boolell, ou nou gagn kouma boukou, get komie bann pri bann kiltirel finn ofer mwa an Angleter pou bann travay sosial e kiltirel ki mo finn fer pandan mo letan politik. Me tou sa, linn donn mwa enn experyans extraordiner. Zordi, mo finn aprann avek Sir Gaëtan Duval ki pa kapav ranplase sa. Pena personn ki kapav ranplase dan sa pei la. Enn Sir Satcam Boolell, pena personn kapav ranplase li osi. Nou, ou kapav koz seki zot panse, ki Parti Travayis, ki lot parti, MSM, PMSD, ninport ki parti vinn koze. Me sa bann dimoun la koumsa, pa kapav ranplase sa. Zot one and only, kouma apel sa isi. Alor, nou bizin pran lexanp, se sa bann dimoun la ki zot formasion, ki zot kite, ki zot finn ale, sa bann politisien la ki a la grander ti ete, e sa bann leson ki zot nou fer nou aprann la, nou bizin kontigne sa. Mintnan, si nou vinn lor bann issues ki we face, lor trwaziem paz isi, nou pou trouve ki nou bizin kree enn Lil Moris, pa pou selman enn ti parti personn. Tou dimoun ki so indou, ki so mizilman, ki so kretien, ki so sinwa, ki so ninport ki relizion li viv dan Lil Moris, li enn Morisien apre tou. Nou bizin konpran sa, ki nou travay pou zot tou parey, nou donn zot sa oportinite la parey, e napa ena okenn dimoun ki ale pas par deryer laport, ofer enn lot, ou kwa, se la nou bizin arete sa sitiasion la. Mintnan, kan nou vinn lor Quatre Bornes, si ou trouve lor mo manifesto ankor, a la fin di paz, My personal promises to you if elected. Sa li bien, bien inportan. Pena okenn politisien ki pou vini pou promet ou sa bann seki mwa mo pe promet ou la. Ena sink, sis dedan. Sis promes. Dan sa sink promes koumansman la, ladan de mo finn deza koumans travay, deza preske termine. Alor, mo res zis trwa pou termine, si an ka mo'nn eli pou sa manda 2 an la. Mo pa pe asiz mwa, mo dir, les eleksion fini, lerla mo koumans travay. Mwa, mo enn politisien ki mo travay, mo montre piblik la ki mo fer, epi zot vinn vot mwa. Lor sa kondision la, zot vinn vot mwa, zot donn mwa konfians, zot fer mwa eli e reprezant zot kom bizin, e mo pou fer travay la ankor plis ki sa. E lafin, nimero 6, ki li dir ou koumsa, si apre 2 an la ou pa satisfe seki travay ki mo finn fer, promes seki mo finn fer, met mwa deor. Parski ena eleksion zeneral pe vini dan 2 an. Ou trouv enn lot dimoun ki kapav fer travay pli bien. Me mwa, seki mo pe promete, sa sink la, tou le sink mo pou akonplir dan sa 2 an la. De, kouma mo finn dir ou, deza fini akonpli. Premie soz ki mo finn akonpli, se enn libreri ki mo pe negosie pou 5000 liv a Quatre Bornes, e mo finn deza koz avek lameri de Quatre Bornes, ki nou'nn angaz nou pou fer enn plas laba pou fer sa libreri la. Sa bann liv la pe gagne gratwitman pou bann zanfan e pou bann gran dimoun. E nou ena enn ti lekip ki pou fer sa an term pou okip sa libreri la pou nou, me gratwitman. E sa bann liv la pou donn bann zanfan, pou donn bann gran dimoun, se gratwitman ankor. Anplis de sa, nou pou amenn bann lezot zafer ki nou pou angaz nou dan sa libreri la, pou fer bann zanfan apresie ledikasion, lavi sosial e osi pou donn zot enn bon koumansman. Tou sa, nou pe koumanse. Deziem promes ki mo pe preske termine ankor, pou fer enn twinning avek enn pei Lerop, avek enn landrwa dan Lerop, ki deza fini koumanse, nou preske lamwatie inn arive, nou preske pou termine an negosiasion. Pou fer Quatre Bornes vinn enn lavil ki pou enn glwar, ki pou reprezante dan Lerop anmemtan. Aster ou dir mwa konbien politisien pe vini devan ou pou kapav fer sa kalite promes la, kapav fer sa bann travay la, e zot met sa an ekri pou ou, pou dir, ala nou pou fer sa, e nou deza fini fer laplipar ladan. E nou pou kontign fer li. Sa ki nou inportan. E mo pa la selman pou sa eleksion 2 an la, me apre sa osi nou pou la. Nou fer enn lapel a tou bann sitwayin de Belle Rose e Quatre Bornes ki mintenan zot ena enn swa ki avan zot pa ti ena. E fer konfians avek mwa e o Conservative Party e donn mwa lokazion pou servi zot e apre zot pou trouv ladiferans. Sa ki inportan. Sa lokazion la, zot bizin donn nou sa lokazion la pou montre zot dan sa 2 an la, sa diferans ki nou pou fer la. Ninport ki zot kouler politik, ki zot ete, tousala pa inportan sa. Inportan kan zot al vote, kan zot al met sa lakrwa la, sa ki inportan. Tou parti politik kapav vini fer zot tapaz, zot kapav met zot bandrol, zot kapav fer zot bel meeting, zot kapav inport dimoun konbien zot anvi. Me alafin, se lapopilasion de Quatre Bornes e Belle Rose, kan zot al met sa lakrwa la, sa ki inportan. Parski zot bizin pans bien, ki sa dimoun ki kapav travay pou zot la, e ki sa dimoun ki pa kapav fer enn progre pou sa landrwa la. Ziska mintnan, pena okenn progresion dan sa landrwa la, pena nanye devlopman, e alor mwa, mo pe promet zot sa bann zafer langazman la. Ena trwa ti kiksoz ankor ki nou pou, avan nou termine. Premierman, nou pou vinn lor laplaz piblik. Partou kot nou pase, lotel, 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 oubien bann azan politik, oubien bann dimoun politisien, pe gagn laplaz, pe bar partou. Me nou, bann ti sitwayin morisien, kot nou pou ale? Kot nou pou al rod nou laplaz? Nou pran avion, nou pou al enn lot pei pou nou al rod nou laplaz? Kan nou pena laplaz isi mintnan? Me sa bizin aret toutswit. Mo dir sa gouvernman la, mo dir lopozision, mo dir tou parti politik, ninport kisannla vinn o pouvwar, arete sa zafer donn laplaz la. Bizin arete, nou laplaz se pou piblik, e piblik bizin ena enn drwa pou zwir sa laplaz la. Pa selman zis pou bann politisien. Problem delo. Kot ou pase dan Moris toulezour, problem delo, problem delo. Ena plas napa delo. Ena plas dan Moris napa delo, enn ti lil kouma Moris napa delo. Pran lexanp pei arab, dan tou sa pei arab la, ena delo lamer ki kapav fer delo dou. Kifer nou pa kapav met enn plantasion koumsa a Moris, ki regle sa bann problem la? Kifer nou atann 30, 40, 50 an pou resi rezoud enn de problem delo, e nou promet dan lot eleksion nou pou fer li. Lot eleksion nou pou fer li, pe vini mem, pe vini mem, ziska zordi ti dimoun napa delo. Enn bezwin inportan dan lavi ki nou pena delo. Sa, li vreman, pou mwa, mo bien, bien, kouma sa, tris pou trouv sa. Nou bizin trouv enn solision. Mwa, mo dir, si demin, Conservative Party vinn o pouvwar, ki nou pou ena nou kandida partou pou eleksion prosin, me nou pou fer travay la. Dan 2 an, nou pou met delo partou dan Lil Moris, ki nou pou provide sa delo la. Nou pa pou atann 5 an pou fer sa delo la. Dan 2 an, nou promet ki sak dimoun pou gagn so delo antie Lil Moris. Si gouvernman oubien lopozision bizin ed, mwa mo la, mo aksepte pou vinn travay avek zot, pou donn zot ankourazman, pou donn zot enn ledikasion kouma pou fer sa travay la. Mintnan, problem ladrog. Kouma toulezour tande ladrog, ladrog, ladrog. Kisannla ki soufer? Ou krwar bann biznesmenn, ou krwar bann politisien ki soufer? Se bann ti dimoun dan lari, pena travay, bann zenn ki pena travay, pa kone kot pou ale, pena manze, pena kas dan pos. Alor, ki zot fer? Either zot al kokin, zot al get enn lot kamarad ki donn zot enn tipe ladrog, alor zot fini rant ladan, zot avenir pe fini. Komie koumsa ou pase partou dan Lil Moris ou pe trouv sa? Me kan nou pou rezoud sa problem la? Si enn ti pei kouma Lil Moris, enn ti lil, nou pa pe kapav rezoud ladrog, me kan nou pou rezoud sa ladrog la? Mwa, mo donn enn ti konsey gouvernman. Mwa, mo donn enn ti konsey lopozision. Laeropor Lil Moris, kifer nou pa met bann masinri kouma tou bann pei Lerop fer? Sak dimoun ki desann dan sa avion la, zot valiz pase, tcheke. Ou enn politisien, ou enn minis, ou, sa osi bizin fer pase. Kree sa toutswit. Fouy zot valiz, fouy tou. E la ou gete kouma sa bann ladrog la arete. Gagn bann lisien antrene ki kapav detekte ladrog, detekte deviz, detekte tou zafer ki nou ena zordi zour. Kifer nou pa met sa lor airport, nou pa met sa sur lepor? Servi sa bann potansiel ki nou ena la. Nou pa nek asize, nou dir, wi, nou pe atann enn dimoun pran ladrog, rant airport, lerla nou trap li. Me konbien nou pe trape koumsa? Si nou trap enn dan 10, me nef pe rantre. Alor, tousala, nou bizin aret sa. Nou bizin trouv enn solision pli vit ki posib, pli vit ki posib. Li pa enn gran travay, sa. Avan termine, mo fer enn lapel o kalm a tou le parti politik ki pe fer kanpagn an se moman, pou ki lelektora pe perdi konfians davantaz e respekton nou adverser. Alor mo demann zot, pa al lager, pa al met oriflam, pa ras oriflam, pa tir pavion zete. Tousala, li bien, bien vilin sa. Zordi, kot nou'nn arive an 2017, nou pa bizin pavion, nou pa bizin oriflam, nou pa bizin al bat dimoun, nou pa bizin al met sa mo dimoun, sa mo kouler, sa pa ki zafer. Nou bizin aret sa langaz la, nou bizin aret sa langazman sosial koumsa la. Dimoun, nou met, kouma nou pe fer, Conservative Party, nou ena nou leaflet, nou ena nou calling cards. Nou al get dimoun la, nou donn li ki nou ena pou fer, ki nou ena pa pou ena pou fer. Li ena enn swa mintnan, li pou lir sa, li pou swazire. La, nou vini avek nou langazman, tou bien, bien ekri, tou dekrir, nou promes ki nou ena, tou ladan. Zot lir sa, zot asize dan zot lakaz, zot bwar zot ti dite, zot lir, zot ekoute, zot koz sa an fami, zot pran enn desizion. Pa fer politisien vini dir zot, dir al vot nou, sinon pa pou perdi travay, oubien pa pou gagn sa, pa pou gagn lot. Sa, tousala bizin arete sa, sa langazman la. Fer enn politik prop, respekte tou nou bann politisien, e alor nou pou resi dan sa pei la, e dimoun pou respekte nou kom politisien osi. Mersi bien. Ki diferans ou fer ant ou bann promes avek promes enn bribe elektoral? Enn promes, pou mwa, ena sink zafer ki mo'nn promet la ou la. Pou travay, pa pou enn dimoun, me pou lapopilasion Quatre Bornes e Belle Rose. Mo pa pou la, si enn dimoun vini dir mwa koumsa, mo pou travay pou twa, oubien mo pou vot pou twa, to fer sa pou mwa. Sa non. Mo dir sa dimoun la, pran laport la, li bien ouver, ou ale. Mo pa bizin sa vot la, mwa. Bon, si ou vreman ou le enn sanzman dan Lil Moris, ou koumanse par Mauritius Conservative Party, sa langazman ki nou pe pran la, pou travay pou ou, san okenn vinn get ou pou dir ou vot mwa, oubien ou vini dir mwa koumsa mo dwa ou enn lobligasion. Sa mo pa le sa. Mo le enn politik prop, enn politik bien. Demin, mo ena enn respe pou ou, ou ena enn respe pou mwa. Sa ki inportan. Kouma ou fer kanpagn? Vedir, pa met oriflam, pa met nanye, kouma dir, se sa. Port a port. Port a port. Port a port, avek ou leaflet, ou ale, ou donn dimoun la, li pou lir li, pou asize a so lez, ou pa al deranz li dan so lakaz, li an fami, li sorti travay, li vini, ou pa al deranz li, ou pa al tap so laport, lanwit, si pa lazourne. Ou nek ou donn li sa, vwala, mo enn kandida, avek nouvo vizion, ek enn nouvo parti, vwala, li ale gete oumem. Si ou satisfe ar sa, ou vot nou. Ou pa satisfe, pa vot nou. Li bien, bien sinp. Ou pa fer meeting, pa fer reynion, pa fer Meeting nou pa pou fer. Reynion, nou fer de ti reynion, me meeting nou pa pou fer. Ou pa fer enn meeting, enn kongre, ou reyni enpe bann troup dan Quatre Bornes pou fer lansman kanpagn, oubien se konferans de pres sa ki pe servi kouma lansman kanpagn? Pou mwa, sa konferans de pres la, li enn lansman kanpagn pou mwa, li enn lansman mo parti, e li enn lansman pou sa mo kandidatir kom pou Quatre Bornes. E koz boukou, nou koz bann zenn, se enn bann eleman, lot eleman, se boukou labstansion. Ou lor terin, kouma pou konbat pou dir bann dimoun al vote? Pa pe dir vot pou ou, pa vot pou ou, me kouma pou konbat? Sa se enn gro eleman ki pou ena dan nimero 18, so parsiel sa. Kan di bann zenn la, ki, kouma pou dir, ena enn gran abstansion eleksion dernie, e pou ena abstansion ankor alavenir. Me mwa, mo pe dir bann zenn, mo pe ankouraz bann zenn, sorti alafoul, vinn vote, donn enn koreksion sa bann gran parti la, montre zot ki nou, zot pa la selman kan nou bizin zot. Nou la, donn nou enn lokazion, kouma nou pe dir, sa 2 an la, montre nou ki nou kapav fer pou zot, lerla zot swazire. E ek sa lafoul ki zot pou vini la, bann zenn ki nou kapav promet zot, e pa fini selman. Mo travay pa fini la, li. Mo travay, mo pe deza negosie avek enn minis an Angleter pou sa 2 an ki mo pe dir ou de work permit la. Si demin mo bann zenn resi gagn sa bann work permit la, travay 2 an, 3 an dan Lerop, li enn gran, gran open pou nou, enn gran door open pou nou. Me si ou pa konn negosie, ou pena kamarad an politik aletranze, be ki ou al fer? Mwa, mo promet ou, mo ena tousala, ou al dan mo website, ou al dan mo Facebook. La, mo fek sorti dan enn konferans a Manchester, mo'nn zwenn tou mo bann minis laba. Tou vreman finn kontan ki nou zordi nou ena enn Conservative Party dan Moris. E bann la pe donn nou sa lankourazman la, dir nou bizin ena enn sanzman, parski politik Moris pe pouri. Nou pena enn kredibilite dan lemond. Nou pe abes noumem. Kan nou enn popilasion bien intelizan, nou ena enn devwar a fer, me zordi zour nou bann politisien napa alaoter. Zordi, mwa, mo'nn kit Langleter pou vinn la. Mo kapav vinn enn minis demin dan Langleter, mwa osi. Mo ena sa lokazion la. Eleksion prosin, mo finn donn sa promes la. Me mo trouv isi pli inportan. Moris, mwa, mo travay pli inportan. Ou'nn koz taler la, twinning avek enn lot lavil, me zeneralman se gouvernman ki pran sa desizion. Ou, antan ki enn depite, ou kapav pas enn mosion dan parlman si ou eli le 18. Li pa depann lor gouvernman sa, li depann lor lemer de lavil. Ou enn depite, ou pa lemer. Mo'nn deza fini koze avek lemer de lavil de Quatre Bornes e le deputy mayor. Mo'nn deza fini avoy zot enn email, mo'nn an kontak, mo ti asize, mo'nn avoy koz avek zot dan zot biro. Zot trouv sa lide la bien interesan. E mo finn deza met li an ekri. E alor nou pe al de lavan avek sa. E mo fini kontakte sa lavil ki mo pe fer negosiasion la. E mo finn fini gagn li an ekri osi, ki zot interese pou twin avek Quatre Bornes. Setadir, ou eli ou pa eli, sa proze de Proze la pe al de lavan, pe al de lavan. Li pe al. Wi, sa libreri la osi pe al de lavan. Tou mo bann promes ki mo pe fer, mo pou al de lavan, mo pou fer mo travay. Ki ou lanze personel pou sa parsiel la? Pou mwa, mo pa trouv okenn zafer personel, parski mo pa Anze personel, mo pa dir zafer personel, mo dir anze. Anze personel, li, pou mwa, mo pa trouv okenn anze personel, mo trouv anze la, li mo met li pou lapopilasion Quatre Bornes, Belle Rose. Parski mo pe donn zot enn swa, mo pe donn zot enn dimoun ki vreman pou travay pou zot, enn dimoun ki kler dan so bann travay, dan so mision. Si enn dimoun kouma Premie Minis Angleter zordi, David Cameron, ki mo ena enn let avek mwa, avek le leader du Parti Conservative, finn ekrir mwa an ekri, finn congratulate me, premie Morisien ki finn aterir, finn atir latansion du gouvernman angle. Zordi, mo pa kapav fer plis ki sa a Moris. Mo demann mwa mem, mo demann lapopilasion. Zordi, mwa, mo pe donn zot sa lokazion la, les mwa travay pou zot, les mwa montre ki mo kapav fer. Mo pa pe vinn la zis kom enn politisien a Quatre Bornes, kom enn depite. Mo la pou travay, pou montre ki mo enn leader. Mo kapav fight for the next election, mo kapav amenn sa pei la an enn lot staz. Parski mo ena koneksion dan Lerop, mo kapav travay ek sa bann dimoun la, mo kapav trouv enn louvertir. Demin, la, demin nou ena enn problem lor nou disik. Nou kontra pe termine. E pou al negosie tousala. Kan ou ena enn dimoun ki ena kontak direk avek enn minis an Angleter, kifer ou bizin pas par 10, 15 dimoun? Mwa, mo ena sa kontak direk, mo kapav al direkteman dan so biro, mo kapav tap so laport, mo kapav asize koze, negosie. Kouma sa bann travay pou bann ti Morisien ki bizin travay la, mo pa bizin al pas par Pierre Paul Jacques, mo ale, mo tap so laport minis la, mo rantre, mo al zwenn zot an personn. Manchester, mo'nn resevwar, si ou get mo Facebook, ou tou sa minis la avek mwa. Chris Grayling, ki nou finn eli ansam, si ou get mo Facebook ankor, koumsa zour mo finn eli la, li vini, li trap mwa, li akolad mwa. Savedir, premie fwa dan listwar dan Langleter, enn ti Morisien ki finn arive a set oter dan lapolitik anglez. E zordi, mo pe donn sa lokazion la pou nou bann Morisien, pa pou vinn la pou fer sa larzan la. E enn lot zafer, enn lot bon koze ankor ki mo'nn bliye. Si demin mo eli dan Quatre Bornes, Belle Rose, mo finn mete dan mo manifesto, 50% sa lapey la kom depite, li pou al pou bann travay sosial. Sak 6 mwa, mo pou deklare sa larzan la kot finn ale, ki zot finn fer, ki finn servi sa. Mem mo vinn enn minis demin, sa parey, sa 50% la, li pou kontigne pou al donasion pou bann dimoun mizer e bann soz, bann ti institision. Si mo permet mwa, si ou eli, ki ou premie kestion dan parlman? Dan parlman, premie zafer mo bizin fer, se sa problem delo e bann dimoun pov. Lapovrete a Lil Moris, sa ki nou bizin eradik sa konpletman. Problem delo, nou bizin eradik sa, parski bann ti dimoun mem ki pe soufer. Pa bann dimoun milioner, se bann ti dimoun ki, bann ti Morisien ki pe problem la. Sa ki nou bizin get nou pei avan, apre nou gete. Nou pe, tou gouvernman ki vini koz avek ou, nou pe al negosie tel pei, nou pe al negosie tel pei. E kot ki devlopman ena dan pei la? Mo pa trouv nanye. Mo demann mwa mem kot sa bann larzan la, kot pe ale, ki pe fer dan sa pei la. Kifer nou pa fer kouma Lerop? Vwala, enn som finn vote. Dan sere, kan nou fer enn votman dan le konsey, ala tan milion finn vote, sa travay la pe fer. Kan li pe termine, kan li fini termine, met sa o piblik. E pa fini, avan sa travay la komanse, nou demann lapopilasion, eski zot oule sa travay la fer oubien li pa bon pou zot? Si lapopilasion vini dir koumsa, non, nou pa le li, nou bizin aret la mem. Ala kouma nou pran lexanp kouma Brexit. Lapopilasion finn, enn ti poursantaz finn vote pou Brexit, ki li fer nou vinn gagn mazorite. Nou bizin respekte sa, nou bizin dir, vwala, lapopilasion finn dir non, se non. Se sa ki nou bizin amenn sa kalite la, soz la dan Lil Moris. Lo plan pli lokal, ki ou linpresion, reaksion par la sispansion di lider de lopozision? Mwa, mo krwar ki le de kote fotif. Lider lopozision, ou kone kan enn speaker dan, in the House of Commons, ou bizin respekte li. Kan li debou, ou asize trankil, ou atann ou tour. Lerla ou leve, ou fer ou mosion, ou fer kwa. Lor la, mo pou kondane kouma Misie Paul Bérenger finn kondann li, lor la, mo kondann li. Me an mem term, Madam Speaker bizin donn enn alozman de time pou tou lemonn alafwa. Pa kapav dir enn sa, enn lot, sa li pa bon. Sa ti soz la, savedir toulede fotif. Toulede bizin koriz zot, bizin met zot dan enn sitiasion, vwala. You are the speaker, ou fer ou travay bien, ou pa fer zis pou gouvernman, ou fer pou lopozision osi, ou bizin fer parey. Me sef lopozision, li ena enn drwa mazer a zwe, ki li pa kapav kritik the speaker, li pa kapav dir, sa langaz ki li servi la, li pa gagn drwa servi sa. E kan Madam Speaker finn leve, finn dir li asize, li bizin asize. Sa enn zafer konstitisionel e li enn protokol ki nou tou bizin respekte sa. Si nou pa respekte nou prosin, me ki politik nou fer? Ou nou al, zordi ou get sa parlman la, enn, kwa dir, enn zoo. Lager, kriye, tapaz. Al dan Surrey County Council, la dan parlman Langleter, get bann la kan fer enn diskour, tou asize ekoute. Lerla ou fer ou tapa, ou fer ou soz, ou fer ou kont sa. Me pa fer bann demagozi ki pa bizin. Me an term de sa osi, Paul Bérenger, kanmem, ti enn lider lopozision, enn boug for, enn boug sa. Tou sa bann problem ki ena dan Moris la, li dir li travay pou tou dimoun. Me ki dimoun pe travay? Delo napa ena, somaz ena, ena dimoun pena lakaz, ena konbien problem pe deroule, get lagrev, bann madam preske malad, tousala. Me ki zot finn fer pou tousala? Mo pa trouv nanye, okenn ki so gouvernman, ki so lopozision fer nanye. Ou bizin atann ziska dernie la, sa bann madam la vinn ariv enn staz ki, ou dir, bizin amenn zot lopital, lerla trouv enn aranzman, enn negosiasion ar zot. Kifer de koumansman pa fer sa? Kifer bizin fer zot sibir sa sitiasion la, ki bizin fer zot soufer avan fer sa? Nou pa imin, bann madam la pa imin. Nou degrad bann madam la koumsa, 1500 roupi par mwa, ou kone ki sa? Ki dimoun kapav viv avek 1500 roupi par mwa? Ou mem dir mwa enn ti kout, si ou ena enn, si par exanp, ou gagn 1500 roupi, ou kapav viv? Ki kestion ankor?